Allahu Akbar. Peurumoh Rawi, Allahu Akbar. Aneuk miet ubeut saboh lam rumoh deungon plueng-plueng Teungku Idong, Allahu Akbar. Ieu lé ateueh yah. Ayah rukuk, Allahu Akbar. Ayah rukuk, aneuk Teungku sujud. Lé sujud bak tika ieu ateueh yah. Ieu lé ateueh mak, icrup lé. Keunan rumoh nyan. Nah, seupôt rumoh. Rumoh nyang na seumayang. Nyang hana seumayang peubasai. Nyan, Teungku. Soe yue aneuk nyan rukuk dan sujud. Ayah na rukuk sujud, ma na rukuk sujud. Ayah jiseumayang, ma seumayang, aneuk hana payah tayue seumayang, seumayang. Meunyoe yah jipeunyanyi, ma jipeunyanyi, hana payah peugét aneuk keu peunyanyi, cit ka jeuet meunyanyi, Teungku. Aneuk paca ungu na teuingat neuh? Aneuk paca ungu. Na teumpat gampông paca ungu? Lewat Lancok beu ôk. Manyak ka jeuet meulagu, ayah tukang meulagu, ma tukang meulagu. Aneuk Uya Kuya bak TV na neueu. Manyak ka jeuet main sulap, ayahnya pemain sulap. Bahasa jih meunoe Teungku ngat mangat muphom, meunyoe ma jih manok, yah jih manok, teutap lahé aneuk manok, han mungken lahé aneuk keubeue. Meunyoe ma jih iték, yah jih iték, pasti lahé aneuk iték. Meunyoe ma leumo, yah leumo, lahé aneuk lé. Meunyoe ma bui, yah bui, ya aneuk bui lah lahé. Tanyoe ma aneuk Teungku lagée ureuëng peugét kueh bolu jameun. Na taneueu ureuëng peugét kueh bolu? Geucok acuan bolu kan, nyang kuningan nyan. Dudoe geuteut arang, mita arang jameun mantong arang model pot, galom na open. Watée geuneuk peugét, nyang geuneuk peugét nyan nyoe keunan acuan ku, acuan bolu. Geucok boh manok, bék lé teupeungai poto, bék ilée hai. Galom siap kai poto. Jameun tadong poto na satu, dua, tiga, ka siap. Nyoe pane cret poto, nyan paih teungoh teuhah babah. Mode teuba poto babah teungku teuhah. Ipike teungku hana ganteng, padahai ganteng teungku. Man pakaian mantong lagée nyoe meuhi tuha, padahai kan muda mantong. Bukai lé. Nyoe keunong luweue paih bajée paih. Lagée mithun ni ureuëng. Buka. Nyan pi beungéh ni. Hai. Droeneuh hanjeuet sagai teungku ganteng. Tika beungéh ni. Awak muka ubat ganteng jeuet. Teungoh lôn meupeugah, ureuëng peugét kueh bolu geucok boh manok. Bék lé na poto lom, ah. Bék enteuk ka teungoh-teungoh nyan ka poto lom. Enteuk ka poto tiga beugét. Geucok boh manok teungku geuphok lam ayan, geupeubeukah boh manok geupasoe lam ayan. Geucok canca, ya. Kan? Ka meunan jameun. Atau dudoe leumah akai geucok puréh nyan. Geuikat puréh ngon karét trok meu 50 neuk puréh nyan. Meusi hana puréh lagée nyang beu-o bak geurawot, dudoe ka jok ka beukheun ka meukarat bacut, geucok peunyampôh puréh ju sikrek, hum, geukoh peunyampôh tuha. Geurah beugleh, hum, ngon peunyampôh. Meunyoe jinoe kan ka na mixer. Brrrr, ngon mixer. Watée ka meukuboh boh manok ka masak, nyoe geuplè lam acuan, nggih. Acuan nyoe teungku beraneka ragam. Na gamba maséng-maséng. Peue ata peureulée geutanyoe? Bolu nyang tainginkan geutanyoe beugamba peue? Oh, peureulée beugamba eungkôt. Teuntée taplè lam acuan, nyan watée jeuet keu bolu pasti bolu eungkôt. Meunyoe geutanyoe peureulée nyang bolu jih gamba cicém, teuntée taplè lam acuan bolu nyang gamba, pasti jeuet keu bolu cicém. Meunyoe peureulée bolu nyan beujeuet boh manok, ya teuntée lam acuan boh manok. Meunyoe peureulée geutanyoe beujeuet keu bui, taeu nyang acuan bui. Nyan teuh jeuet keu bolu, pasti bolu gamba bui. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, itulah contoh ureuëng peugét aneuëk. Tanyoe teungku uroe nyoe taeu aneuk inong sidroe cukup keutat, isok siluweue cukup keutat, isok pakaian. Nyang peuraturan macam ipeugét lé peumeurintah. Uroe nyoe sabe-sabe meulalui dakwah-dakwah, sabe-sabe geupeugah lé teungku. Tapi jih mantong meunan pakaian, berarti bukan salah dia. Soe cit salah? Salah ayahnya. Pakon salah ayahnya? Roh geuplè lam acuan bui. Nyang keu jeulaih aneuk bui. Bèk lé na gasa, até lôn peugah meunan. Meunyoe dub nan hana gasa, pih hana tatu'oh peugasa lé. Meunyoe meunan untuk menciptakan aneuk-aneuk nyang saleh, droe teuh beusaleh. Droe teuh beusaleh. Tamita peurumoh nyang salihah, pasti akan lahé aneuk-aneuk nyang saleh dan salihah. Maka hadirin yang berbahagia, lôn puwoe bak salom meunoe keu ceurita sidroe ureueng chik. Maka tameudoa keu aneuk beugét. Talakée bak Allah. Lagée doa ureueng inong jih bunoe, "Allahumma ja'al ibni Musa jalisa Musa fil jannah. Allahumma ja'al ibni jalisa Musa fil jannah." Oh Tuhan, jadikan anakku temannya Nabi Musa nanti di sorga. Meulakée meunan. Artinya lagée doa-doa Nabi Ibrahim, "Rabbi habli minas salihin." Oh Tuhan, neubri keu lôn aneuk nyang saleh. Nyang talakée bak Allah, aneuk saleh, bék lakée aneuk carông. Itanyoe uroe nyoe beucarông talakée aneuk. Ya Allah, Teungku, aneuk lôn beucarông, beucarông, beucarông. Beucarông, Teungku, mipeungeut tanyoe sabe. Carông. Maka meunyoe aneuk saleh Teungku lagée Nabi Ibrahim, geulakée, "Ya Allah, neubri, Rabbi habli minas salihin," neubri aneuk lôn saleh. Lahé Nabi Ismail. Maka watée geuneuk sie meulumpoe Nabi Ibrahim, geutanyong bak aneuk, "Hai aneuk lôn Ismail, inni ara fil manam anni azbahuka fanzur maza tara." Nyak eu, lam lumpoe lôn, lôn kalon gata geupeurintah lé Allah geuyue sie gata. Fanzur maza tara. Kiban peundapat gata, nyak? Geujaweueb kareuna aneuk nyang saleh, "Ya abati if'al ma tu'maru satajiduni insyaallahu minas sabirin." Ayah, peue nyang geupeurintah lé Allah neupeubuet, droeneuh akan neurumpok lôn aneuk nyang saleh. Oh, ma geugeusuk dada Nabi Ibrahim. Alhamdulillah, ya Allah, ka trok doa lôn, ka neubri keu lôn aneuk nyang saleh. Nyang keujeuet mangat jawaban. Itanyoe aneuk carông talakée. Nyang keujeuet meusti takeudi leumah lumpoe lagée nyan, tanyong bak aneuk, "Ayah, ilôn nyak kon lagée Nabi Ibrahim sang nyak. Nabi Ibrahim lhée malam turot-turot lumpoe geuyue sie aneuk. Ilôn nyak, nyoe kupeugah bak kah. Ka 3 minggu nyak, that-that lumpoe. Allah geupeurintah lôn geuyue sie kah nyak. Fanzur maza tara, kiban peundapat kah nyak?" Nyan itô lé aneuk tanyoe kareuna aneuk carông. "Ayah, droeneuh 3 minggu lumpoe, lôn 3 buleuen kulumpoe that-that geuyue sie droeneuh, Pak. Sang paih droeneuh, Pak, droeneuh ka tuha neuh. Aneuk meuneumeuman hai lé, tapabeh droeneuh lé, Pak." Ya, aneuk carông kon aneuk saleh. Maka hadirin yang berbahagia, itu yang pertama, seorang anak menyangkut ngon ureueng tuha. Cukup le Teungku cerita-cerita, legenda-legenda jameun awai yang menceritakan tentang durhaka aneuk kepada ureueng syik. Pada di Padang na cerita Malin Kundang, ya. Di Aceh na Amat Ramayang jameun. Nyang jiuet lé batée, jeuet keu batée. Ka lheueh na, Teungku, nyan sebenarnya cit hana peureulée peugah lé, itu cerita, itu dakwah, dakwah akbar nyang bahasa Teungku. Ngat jeuet keu contoh keu geutanyoe mandum. Ka saboh. Meunyoe meunan puasa Teungku, sigohlom tapuasa, alangkah bahagia aneuk-aneuk yang bisa membahagiakan orang tuanya. Peuseunang ureueng syik Teungku lé. Ngat geutueng Ramadhan lé Allah, nyan keuh barô tapuasa. Beugét ngon ureueng syik. Nyang keudua, menyangkut manusia dengan manusia. Menyangkut manusia ngon manusia, nyoe pih cukup hék Teungku. Pakon? Hablum minan nas. Meunyoe taeu lam kitab, di dalam kitab Bajuri, Teungku, lam kitab Bajuri mantong kitab ban-ban ureueng beuet. Nyang hinan cit meutuléh lé Teungku bak Bajuri keudua, bék salah lôn, ka treb hana lôn seumeubeuet-seumeubeuet Teungku. Tapi yakin lôn sang lam Bajuri keudua. Lam Bajuri keudua bak phon Teungku ka meurumpok inan, huköm ngon manusia nyoe meukriet-kriet Teungku. Huköm ngon Allah meumeu'ah-meu'ah. Artinya ngon Allah mudah lakée meu'ah, tapi ngon manusia nyoe meukriet-kriet, artinya payah Teungku. Maka huköm nyang meunyangkot ngon manusia, satu contoh lôn peugah seujarah Nabi Daud jameun, na lôn peugah ka ceurita nyan. Bak gohlom mandum droeneuh cukôp hék. Nabi Daud bak saboh uroe teungku geulop-lop. Masa Nabi Daud kan na Zabur, na Taurat, awai yoh gohlom na Quran. Rupanya ayat-ayat nyang na lam Quran nyan, lam ayat lam Taurat na cit teungku jameun. Geulop teuk, ada ayat Allah yang berbunyi begini. أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. أحسب الناس. Nyoe bahasa geutanyoe Aceh meunoe ngon mangat muphom ku. Ipike lé manusia nyan. أن يقولوا آمنا, meumada ikheun-kheun آمنا, kamoe ka meuiman. Peumada kheun mantong meuiman, kheun Allah. وهم لا يفتنون, padahal mereka belum dicoba. Jadi rupanya hanjeuet peugah droe meuiman, wa meunyoe gohlom na cobaan. Watée lheueh geubri cobaan lé Tuhan, siap dah hadapi cobaan, nyan baru meuiman ku. Nyang keujeuet untuk siap beuhadapi cobaan, puasa keu meunan ku. Geukheun lé Allah, "يا أيها الذين آمنوا," hai ureuëng meuiman. Ureuëng meuiman teuh nyang ka siap, siap untuk deuk, siap untuk grah, siap untuk melawan hawa nafsu. Nyang keu perjuangan tu. Maka hadirin yang berbahagia, neupeugah lé Allah meunan. Peue pike lé manusia nyan meumada ngon kheun-kheun آمنا وهم لا يفتنون, padahal mereka belum Kami coba, kata Allah. Rupanya Nabi Daud teungku lheueh geubaca ayat nyan tinggai geuh. Lôn nyoe ureuëng nyang peugah droe meuiman, tapi lôn kok hantom pernah geucoba lé Allah. Tinggai Nabi Daud. Rupanya lheueh geukheun meunan teungku meutuwoe geuteuk. Ka treb bak treb, treb bak treb, ka tuwoe Nabi Daud. Bak saboh uroe teungoh geuduek-duek Nabi Daud teungku, meuipo teuh cicém saboh. Ipo cicém nyang cukôp lagak, cicém nyan hantom geu-eu Nabi Daud. Hôi jak cicém nyan, itamong lam istana Nabi Daud. Taipo lam istana Nabi Daud teungku, ho-ho nyang idong cicém nyan geukalon lé Nabi Daud. Iputa-puta cicém nyan hana idong-dong kui, Nabi Daud pih meuputa ulée meusaboh istana. Geu-eu lé cicém nyan, ipo lé keudeh, idong lé keudeh. That lagak cicém su-su tadi teungku. Akhirnya cicém nyan iteubiet dari dalam istana, ipo u luwa, meugeuseutôt di Nabi Daud. Geuseutôt, geuseutôt, hôi jak cicém geuseutôt, geuseutôt, geuseutôt. Rupanya cicém nyan idong ateueh bak kayée rindang sibak. Kon bak kayée dub nan teungku, raya lom bak kayée. Idong ateueh bak kayée nyan. Nabi Daud geudong geukalon ateueh bak kayée nyan. Panyang na cicém. Di miyueb bak kayée nyan na kulam. Na kulam saboh teungku. Rupanya lam kulam nyan na aneuk inong sidroe balheueh manoe. Balheueh manoe teungku, cukôp tari sinong nyan. Iduek yub bak kayée meusadeue. Teungoh jiadée-adée ôk, ôk cukôp tari teungku, lagak that ôk jih buah lam kitab. Itam panyang teubai teungku, pokok jih sangkira na, meusti sangkira udeb jih ku, meusti mantong udeb jih. Mungkin pemenang Sunsik tahun 2500 jih ku. Lagak that ôk. Maka aneuk inong nyang teungoh iduek yub bak kayée nyan, i Nabi Daud geupeurati ateueh cicém wateueh jih. Kalon ateueh cicém nyan Nabi Daud that treb geupeurati. I cicém nyan pih grôp-grôp ateueh bak kayée. Rupanya meukleb mata Nabi Daud. Watée meukleb mata teungku, meukalon teuk u yub. Meudeuh teuk sinong nyan. Di sinong nyan watée ieu ateueh Nabi Daud teungku, jiploh ôk jih meujitôb teuk tuboh ingat ôk. Meutamah lagak teungku. I Nabi Daud teuingat, geutanyoe basa geutanyoe, "Masya Allah, hebat burung yang di atas lebih hebat burung di bawah." Hai meunyoe basa geutanyoe. Lagak nyang yub lagak. I sinong nyan pih ieu ateueh Nabi Daud, i Nabi Daud pih geu-eu ateueh sinong nyan, terjadilah pandangan pertama. Awal aku berjumpa, seolah-olah hanya impian yang belaka. Lagée-lagée lam lumpoe. Meunyoe kheun aneuk muda meunasah blang pih kheun nan teupeue, droeneuh tom deungoe, lôn na deungoe. Dari mana datangnya lintah? Dari sawah turun ke kali. Dari mana datangnya cinta? Kon phon bak seutang itreun bak aneuk jari droeneuh. Paih lagak sinong nyan. Aku watée lagak that sinong nyan teungku, sab geupaleng keu Nabi Daud, ureueng laén pih pura-pura teungku. Hawa 100 teungku, malée 1000. Meunan teuh aneuk muda laén lewat. Geuhôi Nabi Daud, "Mas, rene sik arek tak tekon." Bahasa Arab toe gunong nyan ko. Arab jih teubagi dua, na Arab, Arab Badui na. Rene sik arek tak tekon. Cek wai tok sing cogong kono iku sopo jenenge? Endi ya Rasulullah sing cogong kono iku? Wah jenenge Putatah ya Rasulullah. Weh senek pucui urung sik tunangan. Wah, sopo jenenge tunangan ni? Ni rona hana debu kan? Sabai lôn pi mumanggu. Hai mieng bahasa geutanyoe keumeunong nungku, bang, mas, bahasa awaknyan mas, bahasa Jawa, asai kureueng mas, nyang keujeuet meunyoe ka musim karat meuh gun jak ju Jawa. Tanyoe inoe trok, gara bebe 2 juta yue meuh, di Jawa pane, leher tu ribée kamoe cit. Mas, rene sik arek tak tekon, keunoe jak leukeumot tayang, cah wéh thok sing cogong kono iko sopo jenenge. Cah wéh thok sing cogong kono iko nyan aneuk inong nyang duek nyan sonan. Wah, jenenge Putatah ya Rasulullah, nyan nan jih Putatah. Wah, senek pucui, bukan lakoe, urung sik tunangan, baru tunangan. Tunangan nyan sopo jenenge? Sonan tunangan jih. Tunangan nyan jenenge Auria. Nan tunangan sinong nyan Auria. Pat gampông bèk dari nyan sabab pastri dua bahasa akhé tu. Pat gampông, dak pasal tanyoe toe inoe ya Rasulullah, nyang pat blah ranan, dak pasal tanyoe pat blang reuem lah. Beudôh jak dia kalon, geukheun Nabi Daud, siap peuleumah dia. Peuleumah tu, nyan aneuk muda nyan, nyang bernama Auria. Teuka kalon lé Nabi Daud, oh, cocok. Cocok that. Pakon? Yang muda ganteng, ya, yang aneuk agam ganteng, yang gadis manis. Bagaikan pasangan, bagaikan Romi dan Juli keunoe nyan. Man Juli tok keunoe tanyoe jalan jak u Takengon. Nyoe kon. Kiban na peugah bak droeneuh ngon muphom droeneuh. Peugah Romi dan Juli, nyan si Romi nyang tinggai Juli. Nyoe kon, Juliet peue ikheun. Meunyoe bahasa jameun bagaikan pinang dibelah dua, keunan? Ah, maladum na cit pineung geuplah dua, siblah brok ipajoh lé ulat. Pasangan yang serasi lah. Tingat Nabi Daud meunyoe jih tunangan nyan, nyan lakoe, nyan keu lakoe, cocok, cocok. Beudôh Nabi Daud geuwoe ateueh rumoh. Tapi Nabi Daud tinggai geuh, tinggai geuh. Adak meujeuet keu peurumoh lôn nyan si mantap. Tingat Nabi Daud nyan peurumoh teuh gron. Ka keuh rupanya trok u rumoh teungku malam, meuhana teuteungeut Nabi Daud. Hana teungeut ngku. Geupet-pet na, teugeupet-pet han teungeut, geubleut-bleut han jaga. Cit na teumikir teuh ahong kiban cara ahong. Pokok jih teugeupet-pet han teungeut, geubleut-bleut han jaga. Tingat keu tabe-tabe ngku. Tingat Nabi Daud. Adak meusangkira nyoe neukuru takheun meunoe na. Mungkinkah ada perasaan yang sama agar terungkap tabir cinta ini? Andaikan ku mampu menggugah hatimu, rahasia cinta akan menjadi nyata. Malu, malu. Aneuk jih, iya payah tamita akai. Bukai lé. Teungoh lôn peugah, hai keuneuk peugah na malée geuh. Nyoe bahasa bunoe kon patah. Hawa 100, malée 1000. Brat malée ngon hawa. Kiban cara beujeuet keu peurumoh lôn, alah, alah. Payah hub tinggai geuh. Watée tingat Nabi Daud meunoe tinggai geuh, "Oh, lôn raja. Lôn kon sidroe nabi, lôn sidroe peumimpin. Peurintah lôn payah ipatéh lé ureuëng mandum. Meunyoe meunan singoh kuhôi ubena aneuk muda mandum, kupeusapat, kujak muprang." Tacok aneuk muda nyan, tapeugah jih keu keumandan. Tayue jak jih keu, watée timbak lé musoh dak basa geutanyoe, keunong keumandan ilée, nyan tunangan keumandan ka urusan tanyoe aju. Meunan tingat geuh. Beudôh singoh nunggu. Peugah di pengumuman, man cara peugah pengumuman keu macam-macam, jameun kan. Jameun na tingat neuh di meunasah blang nyoe awai. Na, awai that ruji. Awai that Teungku, yue thon-thon padum. Pokok jih watée nyan gohlom tingat lôn dan gohlom tingat droeneuh, na tingat. Titreb that ka. Jameun teuh keuneuk hôi ureuëng geuyue jak u meulasah na rapat-rapat, na tambo jameun, na teuingat? Ah, tambo kan. Sampai na gampông di Aceh nan Meunasah Tambo. Na tambo nyan. Nyan tambo nyan kan. Jinoe uroe nyoe ka jareueng na bak meulasah. Mantong na teungku daerah nyoe mantong na tambo ka lilong u beuraya tambo nan teumpat droeneuh. Hana, bak dayah Teungku Salihin neujak. Ya, bak dayah Teungku Salihin bak ulée kama na tambo beuraya geupeugét. That meujameun ngon nyang udeb geuh. Ya. Tapi hana peue ureuëng kulong ngon nyan. Ya, malam baroesa jih sipot 3 malam na yue bak mé nyan lôn peugah ba dua. Arak sikhan bak abéh pajoh boh mé lôn. Bukai lé. Jameun nyang keu nyan geupéh di tambo nyan untuk geupeusapat ureuëng. Dan tu'oh ra geupéh tambo. Hai tambo jameun. Sapeue anjir tapeugah droeneuh. Buka ka keukon tambo ka keukon. Ai, geupeugah peungumuman lah. Nabi Daud, bak karena watée masa Nabi Daud gohlom na tambo. Bèk enteuk ka dawa lom. Pengumuman kepada seluruh masyarakat, aneuk miet muda, meutamon mandum singoh, meusapat mandum. Na pengumuman resmi, aneuk muda mantong. Meusapat aneuk miet muda. Teuka meusapat aneuk miet muda mandum geuh. Geukheun Nabi Daud, "Beudôh gata-gata mandum jak muprang. Soe nyang maté lam prang, maté syahid. Dan ureuëng-ureuëng nyang maté syahid, tempatnya adalah syurga." Uma ureuëng kukuk siap, "Siap, ya Nabi Allah, siap!" Neukheun Nabi Daud bak tunangan aneuk inong jih keunan si Butatah, nan si inong jih Butatah nanggroe. Tunangan jih Auria nan. Geuhôi teuk Auria keunoe jak, "Siap, ya Nabi Allah. Kah kuangkat jadi kumandan." "Siap, ya Nabi Allah." Ureuëng asai ka teuangkat keu kumandan, ku su that galak ureuëng, walaupun hana nampak kantô. "Siap, ya Nabi Allah." Singoh beudôh beurangkat. Beudôh beurangkat, Teungku. That siap jih kareuna jeuet keu kumandan, ku tinggai kumandan. I Nabi Daud tinggai kumandan ka ureuëng jak ikeue, Teungku. Jameun hana silawé nyoe kumandan tinggai likot. Ka meubalek-balek. Ai. Nan taneuk jameun teuingat lôn manyak-manyak lôn jak sikula gét. Kamoe watée keuneuk tamong nyang watée jak sikula bak min jameun dak jameun jinoe SD gét. Nyan kumandan ikeue dong nyan. Sikeunoe kumandan upacara atau kumandan lé peue-peue watée keuneuk tamong nyan baris. Siap, gerak. Insan depan, gerak. Istirahat, gerak. Istaqim, istaqim, salaman. Assalamualaikum. Ya, awai roh jih ngu. Nyan likheun assalamualaikum baru tamong mat jaroe guru mandum tamong. Ya, awai roh jih nyan. Kumandan dong ikeue, tapi dawé nyoe lôn ka balek-balek. Na nyang taeu kumandan jak jalan, brum, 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 dam breng kan. Nyan kumandan likot dia dengar. Ya, bung, ayo terus, kumandan likot. Nyang keujeuet muprang dawé nyoe pi le kumandan likot. Bukai lé pupuk ka keunan lom. Rupanya kumandan nyan teuingat si muda nyan, muda nyan jeuet kumandan. Ibeudôh jih Teungku singoh keuneuk beurangkat, jak meureumpok teuk ngon peurumoh, ngon tunangan, ngon si Butatah. Peugah bak Butatah, "Butatah, amanah Nabi Allah Daud lôn singoh jak geuyue beurangkat prang. Nyoe prang beudôh jak muprang nyoe. Rayeuk that pangkat, rayeuk that derajat, macam lah cerita." Di tunangan ni Teungku, mi peugah teuh bak si Auria nyan, "Bang, bèk neujak, Bang." "Hana peue?" "Bang, bèk neujak, Bang. Kadang peue-peue lé." "Hana peue lom kumandan." "Kumandan, kumandan, Bang. Pi droeneuh ka hana meusapeue pi, meukanto nampak." "Hana peue kumandan." "Kok jilong kumandan, bèk ya aku." "Bang, até na mangat, Bang." "Hana masalah, Dik. Lôn teutap tameurumpok keulayi tanyoe inoe, kah kapreh lôn yue bak kayèe nyoe, lôn teukuoh inoe tameurumpok keulayi." "Ka keuh nyang meunan, Bang, nyoe ka neupeugah, na doa peugah." Beurangkat cit. Rupanya Teungku singoh ka padum uroe beudôh woe teuk, woe teuk ureuëng-ureuëng pasukan Nabi Daud woe. Nabi Daud geujak-jak tanyong lé, "Keumandan ho?" Ha, tanyong ureuëng laén, "Keumandan nyan." "Keumandan ho?" Jaweueb lé aneuk buah keumandan, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Meuninggai lam prang. Nabi Daud Teungku bak babah, "Innalillah." Tapi hati kecilnya, "Alhamdulillah." Dak basa geutanyoe meunan. Di sinoe nyan Teungku rata jak tanyong bak gob, "Na neueu pa keumandan lôn, abang lôn Auria?" Hana. Tanyong bak ureuëng jih, hana. Meususah teuh. Ka iduek yub bak kayée nyang ka sikhan uroe, hana jiteupeue kheun Teungku, meurôh ikheun sikrek. Bukankah engkau telah berjanji kita jumpa di sini, datanglah. Kedatanganmu kutunggu telah lama, telah lama aku menunggu. Selain, pokok jih sambung bak Ridho Rhoma, apa kuat sambung nyan. Hai nyang bahasa lagée nyan. Pokok jih janji hinan meurumpok, ka hana trok ureuëng. Ka keuh rupanya na ureuëng puwoe beurita bahwa Auria telah gugur di medan peperangan. Meuweuh itu, nyang keumiduek teuh tinong nyan meuiroh teuh ie mata. Sehingga ka padum-padum uroe Teungku berselang, beudôh Nabi Allah Daud meugeujak bak tinong nyan. Jak Nabi Daud, geukheun Nabi Daud, "Butatah, ada apa ya Nabi Allah?" "Jangan kau harap hujan turun di langit, air di tempayan kau tumpahkan. Biarlah yang pergi sudah pergi, tak mungkin kembali. Aku siap jadi gelanti." Keu geulantoe, keu geulantoe. Bahasa Indonesia kiban takheun? Ka keu gelanti ju lé. Menggantikan nyang baru deungon. Aku siap menggantikan. Itu oleh Butatah, "Ya Nabi Allah, aku pun hampir tak naik pikir." Ham tu jih hai pikir. Nyan nyang ka neupeukhem lôn, peue salah lôn peugah peue? Hai. Ék bahasa Indonesia peue? Pikir? Ada betul ék pikir tidak naik pikir. Oh, sang-sang gob bangai, padahai droe geubangai nan teupeue. Ka keuh dudoe akhirnya Teungku, meunoe mantong lôn peugah singkat karena malam ka jula. Ka jula. Geukheun lé Nabi Daud. Ka keuh ikheun lé tinong nyan, meunyoe bahasa nyoe, oke lah. Oke ya Nabi Allah. Oke bahasa lawét nyoe. Bahasa Inggris. Itanyoe lawét nyoe ka canggih Teungku, ka jeuet bahasa Inggris, dak hana tajak sikula jeuet bahasa Inggris. Keujeuet hana peue that karat that nyang meurunoe. Uroe nyoe lôn kalon nyang peugah-peugah haba-haba api mandum. Halo, halo. Ha, ya, ya, ya. Tengok apa pada ni, ya? Ya, apa-apa dua. Oke, oke. Oke, beuh. Ha, oke, beuh lom. Oke, bahasa Inggris, beuh bahasa Aceh. Dak meudeh nyoe bahasa droe teuh, insyaallah, insyaallah. Keumudian, nyoe kon, oke, beuh. Ha, oke, beuh. Di oke bahasa Aceh, bahasa Inggris, beuh bahasa Aceh. Nyan tanyong bak kafe, kafe bangai. Cit tanyong bak ureueng Inggris, "Mister, you understand oke beuh? Anda tahu oke beuh?" No, jaweueb kafe. Hanjeuet. Tanyoe lagi kiban-kiban bahasa, lagi ureueng peugah ba, "Halo, halo. Halo, assalamualaikum." "Halo, assalamualaikum." Salah kan? Hanjeuet kheun halo, assalamualaikum. Halo bahasa kafe, assalamualaikum bahasa droe teuh. Assalamualaikum ilée jih. Assalamualaikum. Hai Teungku ngat gaul bacut, tamah halo likot. Assalamualaikum, halo. Waalaikumsalam, halo. Ka meunan lah. Bukai lé. Nyoe lama na lheueh-lheueh cerita. Nabi Daud, mantong cerita Nabi Daud. Rupanya Teungku, tinong nyan ka keuh jadeh meukawen ngon Nabi Daud. Watée ka jadeh Teungku sedang berbulan madu. Teungoh seunang-seunang lam istana Teungku. Ternyata pada satu hari datanglah apa yang dijanjikan Allah. "Ahasiban nas ayyutraku ayyakulu amanna wa hum la yuftanun." Bék kapeugah-peugah droe keu meuiman mantong nyoe gohlom trok cobaan. Ternyata cobaan itu datang kepada Nabi Daud. Peue ata cobaan Teungku, dua droe ureueng geumeupaké masalah kaméng. Nyang sidroe na kaméng 90, 9 boh. Nyang sidroe teuk na kaméng tok saboh. Ureuëng 99 boh kaméng nyoe geulakée bloe kaméng saboh ngat paih 100. Di ureuëng nyang saboh kaméng nyoe geuglang gaki lam tanoh han geupeubloe kareuna tok saboh. Beudôh meudawa jak teuma Nabi Daud. Geutanyong lé Nabi Daud, "Pakon kamoe paki?" Ijaweueb lé ureuëng nyang saboh kaméng, "Ya Nabi Allah, lôn tok saboh kaméngku, jih 99 boh ilakée ata lôn saboh ngat paih 100 keu jih. Ilôn han kupeubloe, ya Nabi Allah, kareuna nyoe adalah satu-satunya, nyoe pusakaku, kon kurnia." Han teuji ata pusaka ureuëng chik. Ilôn tok saboh, ya Nabi Allah, jih 99 boh, keupeue ilakée ata lôn? Hôi neuk ba lom keu jih. Hana sép lom jih. Watée geudeungoe meunan teungku, muka Nabi Daud, mirah muka geuh. Nyoe basa geutanyoe meugeudhôt di ureuëng nyang 99 boh kaméng. Hai, kah 99 boh kaméng, ata gob saboh ka krat. Teunyata ureuëng nyang 99 boh kaméng nyan teungku watée geudhôt di Nabi Daud, heh, ikhém. Ingat Nabi Daud, pakon teuteudhôt ikhém? Geudhôt lom di Nabi Daud, peue hana kadeungoe kah? Heh, ikhém lom. Dua goe ikhém. Keu Nabi Daud keupeue ulok-ulok dak basa geutanyoe? Heh, seunyum lom geuh. Teunyata Nabi Daud introspeksi diri. Kalon droe geuh, pakon ikhém lhée goe kudhôt ban lhée goe ikhém. Dudoe teuingat Nabi Daud, sab ban teuingat teungku, ur, geubeudôh geuplueng Nabi Daud, hana geuseuleusaikan lé masalah nyan teungku. Ternyata ini dua orang malaikat. Sidroe malaikat na kaméng 99 boh, saboh na kaméng saboh, itu geusindir Nabi Daud. Pakon? Di ureuëng 99 boh kaméng geulakée bloe kaméng saboh, di ureuëng saboh kaméng geupeutheun han geupeubloe teungku. Ternyata Nabi Daud yoh galom geumeukawen ngon sinong nyan, butatah nyan teungku, ka na peurumoh 99 droe. Geutamah ata gob saboh ngat paih 100. Nyan keuh geusindé Nabi Daud lé malaikat. Ata masa jameun uroe jih meukawen teungku le-le nabi awai. Nyang paleng niet meukawen Nabi Muhammad peuet boh. Ahlinya nyang paleng niet lom umat Muhammad saboh. Geutanyoe tok saboh teungku meudua han tajeuet, padahai jeuet meukawen peuet, tapi han tajeuet sagai. Geutanyoe ngon keu kodim teungku ya keu peurumoh. Nyan meukodim teungku, meusti kodim atau Kopassus teungku. Kopassus nyan gob ijeuet koh takue, tapi ngon peurumoh-rumoh ngon ma teungku. Ikoh takue jih di peurumoh. Han beutôi. Meunyoe tamat beudé teungku, meunyoe beudé, meunyoe awak nyan jak uroe jih, AK-47, ataupun meunyoe ata awak teuntra pakai M16 teungku. Nyan meunyoe gob bak ulée tapeuduek. Coba tembak, mati kamu. Kayaknya nyan meunyoe ngon gob, i peurumoh, ci rumoh teungku. I peurumoh tu cencai mat, coba tembak, coba tembak. Beudé-beudé teungku. Ureueng inong teuga teungku, leumoh-leumoh tapi teuga. Ta-eu hi leumoh teungku, tanyoe agam saboh ngon teungku. Nya. Nyang keujeuet tanyoe masalah meukawen nyan han tayue. Tanyoe yo teungku, ilôn nyang pikeran lôn nyan teungku, singoh di akhirat geupeudong tanyoe agam lam padang mahsyar, geutanyong Nabi bak tanyoe. Gata nyoe umat lôn, nyoe beutôi. Na yo keu huköm lôn, yo geukheun Nabi sulet. Kah leubeh yo keu peurumoh keu ngon huköm lôn. Ajak lé ku, ajak lé. Leubeh yo nyan ku. Hana beutôi ci neutéh woe sigoe rumoh. Nyan teuk woe rumoh neupeugah bak peurumoh. Nyoe lôn reuncana keuneuk meukawen laén saboh teuk, lagée geupeugah teungku, lagée lam agama ju, lagée lam Quran. Nyan peurumoh icok ju parang, ya sah nyan nunggu. Bak ulée teumpat éh ya sah parang. Pleue-pleue lé nambah beusoe teumpat éh, seni, seni. Peugah lé peurumoh nyan, "Eh, bulée pajoh parang nyoe." Hana tajaweueb peugah, talong peugah. Ibu ju parang. Silakan. Silakan meukawen. Ya, yub ateueh kukoh, yub ateueh. Ha, maksud jih yub ateueh nyan kukoh takue, kukoh aki neuh. Bukai lé, peubuet ka keunan. Droeneuh pih teuka lewat ureueng laén hana neuyue trét. Nyoe ka lagée ureueng meurunoe moto phon ku. Ho nyang keu ju. Keubeuna, beuna supir sidroe teuk tukang gila-gila ri meurek lé, oh, jangan ke situ sini, ya, meunan. Bukai lé. Teungoh peugah peue roh keu Nabi Daud, peubuet ka ureueng meukawen dua. Rupanya geusindé lé malaikat ngku. Nabi Daud ka na peurumoh 99 droe. Tapi nyang saboh goe ata gob geukarat. Maka geuplueng Nabi Daud geuék ateueh bukét. Di ateueh bukét geusujut Nabi Daud teungku 44 uroe hana geupajoh makanan, hana geujieb ié meusaboh tijoh. Hana geubeuet-beuet ulée, pakon? Malée keupada Allah, sindiran Allah, bunoe ku. Sehingga geulakée amphon, geulakée meuáh. Ié mata Nabi Daud, tiep uroe teubiet teungku, teubiet ié mata. Keunong naleueng, maté naleueng lagée keunong racun Roundup. Meunyoe kon teungku cit teungku kalon lam kitab Qisasul Anbiya nyang talôn peugah nyoe, meutan sang teuk ka cerita lom tarekayasa. Rupanya teungku geulakée amphon bak Allah, geutreun malaikat. Neupeugah lé Allah, peugah sigoe bak Daud. Watée treun malaikat teungku geutanyong lé malaikat, geutanyong lé Nabi Daud bak malaikat, geukheun lé malaikat, "Ya Daud, taubat gata hana geutueng lé Allah." Geukheun lé malaikat, "Taubat gata hana geutueng lé Allah." Geujaweueb lé Nabi Daud, "Pakon malaikat han geutueng taubat lôn?" Geujaweueb lé malaikat, "Karena menyangkut dengan manusia." Auria nyang maté lam prang jih, walaupun kon buet gata maté, tapi program gata, Daud. Nyan, menyangkut manusia, bék tapike tanyoe, ilôn hana kupoh ku, pi program ku. Nyang atur program yue poh gob. Tak ya tu. Han seulamat tu. Ilôn cukup ya lôn uroe jih awai teungku, masa Abdullah Putih, ya. Gubernur, yoh gohlom Irwandi. Alèh nyan teumasok idéh bupati-bupati nyang na di Aceh Timu watèe nyan kan teungoh sibok-sibok GAM. Nyan ulèe Ishak Daud watèe nyan teungku na nyang bayeue 150 juta, malah peugöt pengumuman bak koran. Malah watèe nyan bupati daerah Aceh Timu geupeugah, "Kalau saya Ishak Daud tertembak, kepalanya 100 juta." Nyan paki teungku, kon awak timbak mantong meurusan, ureueng-ureueng nyang jamin meurusan, paki nyan. Nyan hom teungoh meuleu-leu di akhirat. Meunan cit uroe nyoe teungku tapeugöt program. Tanyoe tukang yue taatô gob teungku. Tayue bak gob walau kon tapeubuet keudroe. Inilah yang dijawab oleh Allah lam cerita nyoe. Geujaweueb lé malaikat, "Daud, ureueng jih maté, urusan gata, Daud, program gata, gata nyang atô." Beudôh ya lakèe meu'ah. Geujaweueb lé Nabi Daud, "Wahai malaikat, si Auria telah meninggal, jih ka meulinggai." Walau ka meulinggai, beudôh ya seutôt jrat, duek ateueh jrat, lakèe idin bak Allah untuk lakèe meu'ah bak kubu. Nyan, kan jeuet meunyangkot ngon kubu teungku. Nyang keujeuet sampoe uroe nyoe geutanyoe mantong ureueng jak-jak bak kubu jak meudoa, kan. Walaupun na peundapat ureueng han jeuet ata nyan, nyan nyang peundapat han jeuet teungku. Tapi ulama-ulama dum tu, maka bak kubu ulama teungku na nyang modal sithon ibeuet lé ureueng. Peue urusan nyang ka meunyangkot ngon kubu tu? Almarhum Abu Manan di Alue Lhok teungku, Alue Lhok Peureulak, almarhum Abu Manan, meulinggai Abu Manan teungku, rab sithon ureueng beuet bak kubu teungku. Asai lôn jak lôn, lôn kalon sabe na ureueng duek beuet bak kubu. Uroe nyoe kubu-kubu ulama, kubu Abuya Muda Wali teungku. Abuya di Labuhan Haji, sampoe uroe nyoe teutrok ureueng ku mantong iduek bak kubu ibaca doa ku. Na Quran, na Yasin inan. Bak kubu Teungku Syahid Lapan, dum na meususon Yasin ngon Quran. Walaupun uroe nyoe ka jak peugöt bisnis ureueng, ka jak meukat kacang keunan. Itanyoe bak-bak pat nyang keuramat inan bisnis meukat kacang, meukat bodrin inan ju. Nyang ban akai ureueng Aceh. Nyang meunyoe Jawa sipak yue eu ma mandum. Ya. Uroe nyoe kubu di Aceh sai ka keuramat bacut, ilhat ija putéh dua ôn nyang kana ureueng duek inan meukat, meukat kacang, meukat lé pupuong kayu. Nah, dumpu ju inan. Memang keuseumpatan bah ibadat uroe nyoe ladang job. Asai kana dakwah, kana ureueng meukat balon. Nyan nyoe tapeugah teutap karu teungku, nyang keu teungku dakwah beungéh. Malah lôn kalon na daerah-daerah keudeh agak u barat bacut, u barat bacut daerah-daerah Pidie teungku, nyan leubeh gawat lom. Teungoh sibok lagèe nyoe teungku kana ureueng tamong nyan lam kawan ureueng inong nyan. Hana pre-pre, ba ranu, kacang, boh puyôh, boh puyôh, boh puyôh. Jak meukat boh puyôh lam kawan ureueng inong, alamat meunoe teungku, tadakot ukeue jibeudôh puyôh jimeukat boh geuh nyan, na ya geuh. Kan meunoe sibok gob dakwah sibok nyan. Urusan nyan. Adak meudeh kan watèe ibadat lagèe ibadat lah. Maka uroe nyoe mandum hana serius lé. Ureueng dakwah hana serius, ya, nyang deungoe hana. Memang hana dakwah lé, gimana bukan? Memang ka job brat nan. Malah lôn tuan di Pidie teungku, nyan sering that watèe woe dakwah cit ureueng inong geujak meunyoe bak kaca moto. Meunyoe jan rulung tôp kaca moto kon sombong teungku nyang ka ilôn beuke keu nyan. Geucungok dalam, teungku malam teungoh pat lom. Lôn tanyong soe droeneuh, kamoe dari keulompok mangat kacang tu. Nyan dakwah meudeungoe tangai ideh tinggai. Nyoe. Pernah itelepon lôn, ureueng inong telepon. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Keu lôn peue keuneuk tanyong huköm?" "Teungku, malam singoh pat, Teungku?" "Nyoe soe?" "Kamoe, Teungku, dari keulompok mangat martabak." "Alek ku." Nyoe ku. Aleh pat geuteumé leumboi lôn, oh. Maka uroe nyoe nyang keu duek bak kubu ku, duek bak kubu meudoa. Pakon hanjeuet nyan? Nyang hanjeuet talakée bak ureueng lam kubu. Bék bak ureueng lam kubu nyan talakée, "Droeneuh neubi keu lôn, neubi keu beumudah raseuki lôn, hai Teungku hai." Meusti tajak bak Abu Ibrahim Wailam deungon, "Abu Ibrahim, neubi keu lôn beukeuramat lôn, neubi lôn péng beuleu." Nyan nyang ka salah. Itanyoe tasadeue keunan ngon beureukat Abu nyoe, ya Allah, neubi, ya Allah, nyan. Maka tanyoe na watée meudoa meunoe ku, ila hadratin. Nyoe walaupun ureueng na nyang han patéh, nyoe lôn peugah aju, lôn peugah aju, nyang han patéh ho. Nyoe lôn peugah keu ureueng nyang patéh sagai. Ata lam Quran keu ya ayyuhallazina mandum geuhôi Tuhan. Ureueng meuiman geuhôi Tuhan. Pakon geuhôi ya ayyuhal kafirun? Beuleu, kafé lam deh geuhôi. Hai kafé hai pulan, hai kafé hai pulin. Tapi ya ayyuhallazina amanu geuhôi Tuhan, nyang ka meuiman geupeuingat. Nyang hana meuiman peue tapeugah nyan, cit ka hana deungoe. Lagée ureueng kheun, "Ih, Teungku, na nyang na teupeue peugah cit ureueng jak Jumat sabe-sabe. Keu ureueng hana jak, apakah hana peugah? Pajan na peugah nyang cit hana jak?" Mangat seutôt jih keudeh lam laôt, peugah nyoe bék tuwö neujak. Mungken dia dong khutubah Jumat bak jalan, "Saudara-saudara, bék tuwö neujak bak Jumat." Nyang tapeuingat nyang ka jak nyan, nyang ka trok u meuseujid, bék saban ngon ureueng nyang hana jak nyan maksud. Nyang geupeuingat ureueng meuiman. Maka dak geubi balai Tuhan keu soe? Keu ureueng meuiman. Keu ureueng meuiman nyan ujian, tapi keu ureueng hana meuiman itu musibah. Nyan beda ku. Meunyoe ujian ku untuk ék pangkat, untuk ék tambah derajat. Tapi meunyoe musibah memang laknat Tuhan keu jih. Maksiat jipeubuet. Nyan hadirin yang berbahagia, bukai lé. Nyang teungoh lôn peugah bunoe, beudôh Nabi Daud geupeurintah lé malaikat, kheun malaikat, "Beudôh jak seutôt kubu, duek ateueh kubu lakée meu'ah." Beudôh Nabi Daud teungku geutreun jak seutôt kubu, meuteumeung kubu si Auria nyan. Watée meuteumeung kubu, geuduek bak kubu. Geulakée idin bak Allah, "Ya Allah, neubi idin keu lôn siat, lôn keumeung peugah haba ngon roh si Auria nyoe." Geubi idin lé Allah, meujeuet peugah haba ngon, jeuet peugah haba langsong. Nyoe teungku kan, Abu Keumala almarhum. Nan turi Abu Keumala? Nyang tinggai di Medan. Keumala nyan di Sigli. Teungku Syahbuddin Syah. Teungku Syahbuddin Syah nan geuh. Ureueng Panton Labu. Ureueng daerah Seunodon, ureueng daerah Matang Pineung Panton Labu. Jadi geujak beuet di Keumala di Sigli, digelar Abu Keumala, ureueng nyang ahli tauhid. Ureueng beuet bak Abuya Muda Wali jameun, nyan reutak Abon Abdul Aziz di Samalanga. Ya, nyoe reutak-reutak ureueng nyoe teumasok tu di Blang Bladeh, nyan reutak ureueng nyan. Tinggai di Medan, Jalan Darussalam di Medan. Nyan ahli tauhid beliau teungku. Sangkira beliau tinggal di Aceh, mungkin dayah leubeh, oh, santeuk-santeuk lah wilayah Samalanga mungkin na dayah. Tapi beliau sempat lari ke Medan karena peristiwa jameun di Aceh ilét lé ureueng Aceh. Ureueng Aceh ureueng tiep ulama. Hai kon mandum, tapi na. Sampai uroe nyoe na ureueng Aceh nyang benci kepada ulama. Lôn lam dua malam nyoe nyang ka u likot teungku, i-SMS jikheun jiteunak lôn luar biasa teungku. Kon lôn iteunak mantong. Keu masalah iteunak lôn hana masalah teungku, tapi nyang sakét that-that jiteunak ulama teungku. Keu Tumin Blang Bladeh Nyak Min ikheun bak SMS lôn ku, Nyak Min ngon Nyak Man ikheun keu lôn, kah ka peusaban droe teuh ngon Nyak Min ngon Nyak Man nyan nyang teungoh uroe nyoe teungoh sibok ngon proyek ikheun. Jadi keu Tumin, keu Abu Kuta nyan proyek ipeugah jadi pesantren. Malah jikheun lam SMS nyan, uroe nyoe ureueng Aceh nyoe ka pungo mandum. Nyang dakwah nyan bui ikheun, nyang deungoe dakwah kah bui ipeugah. Ipeugah bak SMS nyan, ka aneuk-aneuk bajeueng geuanggab ulama ipeugah. Masya Allah, na'udzubillahi minha. Hak ék lôn theun mi eu lôn balah SMS saboh sampai HP lôn tuka leumbui. Lôn peugah, cit kah aneuk bui kupeugah. Beumaté keuh beuteutiek bak jalan keuh beulagée bui maté keuh ngon beureukat Abu Kuta ngon Abu Tumin. Sakét that até mi eu. Hai lôn theun lé keu masalah ikheun keu lôn bah ikheun. Tapi bak jihina ulama mantong ku dan ureuëng nyan daerah blah keudeh bacut ku daerah timu droeneuh. Ureuëng nyan, tapi ureuëng hana kutupat, leumboi HP nyan na ku di SMS lôn, ka kutuka leumboi, hai kupike lé meudawa ngon jih tiep malam. Nyang keujeuet dakwah uroe nyoe kan teuh telepon hai cok. Di SMS meunan, ka jameun ka mulai mulod uroe nyan ka ancam-ancam lôn. Nyang keujeuet dakwah di Aceh leubeh mudah dakwah di Jawa ngku. Di Jawa neukalon teuk pendakwah di Jawa cukup treb-treb dakwah. Ci neueu bak TV teungku, neubuka TV neukalon bak ANTV, Mama Dedeh, cukup treb ka geudakwah. Hana soe peugah sapeue. Igob itanyong ngon göt dumpu teungku, hana jak koreksi-koreksi teungku dakwah, hana jak protes nyoe protes jih. Uroe nyan keunan mama jih saboh teuk nyang meulagu, umi jih nyang hana priu bina lagu jeuet geugoe nyan. Hana soe peureumeun. Ci neueu uroe nyoe bak Trans 7 peue bak Trans TV roh nyang asai ban beungoh kana nyang keunan jamaah, oh jamaah. Alhamdulillah. Ya. Kon sampoe inoe hat nyang cukup treb ka ngku. Hana tuka-tuka ngku. Nyan kalon, nyan cukup le kontrak ngku, cukup le kontrak. I kontrak i bayeue teungku, i gob i dakwah hana treb si ai peugah haba dua krek teungku ka habéh. Nyan kalon, i bayeue meuhai. Inoe i Aceh teuset lidah-lidah teuh sijuta teungoh, jopeng sijuta teungoh, i teunak lé ureueng. Nyoe. Nyoe lôn ukeue, hom neumeudoa lé droeneuh, nyoe neumeudoa lé droeneuh ramé-ramé. Tapi lôn ukeue sang-sang ka meuhi lôn keumeupiyôh dakwah. Nyoe na ku seumeubeuet keudroe lam gampông, leubeh mudah lôn pike meudeh mantong. Ka hék ku, hék masalah. Lôn trok bak ayat diancam ngon bom. Lôn lam Kapolres Lhokseumawe ka lheueh lôn éh teungku sampoe beungoh. Lôn lam Kapolres. Kon masalah lôn ku karena diancam lôn ngon bom. Nyan kalon, malah iancam lôn, nyoe kupreh kah pat mantong, peue di Kabupaten Bireuen, peue di Lhokseumawe. Aneuk bom ka kubah keu kah saboh. Aléh ka beureutoh lam jaroe droe sampoe inoe hana beureutoh-beureutoh. Nyoe. Nyoe hana mayang-mayang kon peugah cerita keu pura-pura. Nyoe ban resiko ureueng dakwah di Aceh rupanya. Nyan dub lôn, apalagi ureueng laén. Masya Allah. Maka ureueng nyoe teuteuneuh dakwah di SMS lé ureueng, nyoe dukun hambo pula, nyoe dukun hambo pula. Ji hambo kèe jra aku. Nyoe hana kudeungoe sapeue, maka malam nyoe hana kudeungoe sapeue. Nyoe ata droe kupeugah keu ata gob. Nyoe. Nyoe lôn jak keunoe dukun macam ureueng SMS nyoe. Nyoe hana kupeugah meusaboh pih, hana lôn peugah meusaboh, bèk na tanyong, na lakèe lôn bui api, ndak hana lôn bi, engko ka lôn apu. Nyang bèk na ampaki droe gara-gara ureueng nyan. Bukai lé. Nyang teuneuk peugah kan, neukalon menyangkut ngon manusia. Maka beudôh Nabi Daud teungku geuduek geulakèe idin bak Allah geupeugah haba ngon nyan. Ha, lôn peugah lé keu Abu Keumala bunoe biyong. Nyan masalah peugah haba lam kubu. Abu Keumala di gampông lôn teungku na saudara geuh. Di gampông lôn na saudara, cit meunyoe neujak bak lôn, ban neutamong bak dayah lôn, bak babah pintoe rot teungku, bak babah pintoe rot nyan na saudara Abu Keumala, aneuk keumuen geuh. Aneuk keumuen geuh nyan. Watèe bak siuroe teungku mak Abu Saleh di sideh nyang beuet di Samalanga meuninggai. Abu Keumala geupeugah haba di sampéng manyèt. Abu Keumala cukup trép, cukup panyang geupeugah haba. Lôn di sampéng Abu lôn. Lôn di sampéng Abu. Geupeugah lé Abu Keumala, masalah lôn cerita tentang manyèt. Ha. Jadi, tunyoe-tunyoe Abu Keumala sudah, sudah, nyang dalam dunia sudah. Droeneuh kamoe Allah kuasa neuba sudah. Melainkan dia perkara. Sadaqatun jariyatun li mauti idza mata pada hati. Sesuatu nyang na lhèe peukara, sedekah jariah, nilai manfaat, aneuk nyang saleh. Sedekah jariah, na neujok tika siôn keu dayah. Na neujok tika siôn keu meuseujid, nyang keuneuk teurimong singoh siat teuk lam kubu, kheun Abu Keumala. Tapi ladôm na ureueng geujok seudeukah tika, tika seukée geujok u dayah. Nyang gura seukée geulak, seukée nyan hana geulakée idin geucok ata gob. Seukée cue kheun Abu Keumala, jok deuk seudeukah. Nyan han haleue ata nyan kheun Abu Keumala. Ijih ata hareuem han jeuet peuhaleue. Geupeugah teuk cuntoh lé Abu Keumala. Nyoe surah Abu Keumala, kon surah lôn. Kheun Abu Keumala, cuntoh lagée ureueng pajoh sie manok, pajoh iték. Untuk ngak sah tapajoh manok nyoe payah tasie bak takue. Keupeue? Ngak jeuet pajoh, syarat jih sie bak takue. Nyan manok nyang trok taneuk pajoh ata haleue. Tapi meunyoe manok cue Teungku, adak tasie bak takue teutab han haleue pajoh. Nyang keujeuet pancuri kheun Abu Keumala, ipajoh jisie ngon ipajoh udeb-udeb saban huköm. Nyang keujeuet hana payah sie ipajoh udeb-udeb ju. Ya, pancuri-pancuri manok, nyang taneuk pajoh manok, pajoh ju udeb-udeb saban huköm. Adak tasie that han haleue, sebab syarat untuk pajoh ngon asah, yusie bak takue. Adak tasie teutab han haleue. Geukheun lé Abu Keumala, contoh lagée ata nyang hana mahal sie. Tasie gajah, nyang gajah adak tasie that teutab jih Teungku bangke. Meunan cit peue lom, ureuëng-ureuëng peugét gadeng gajah, nyang peugét keu incin, nyang peugét-gét. Nyang peugét batée incin, nyang neuba lam seumayang, nyang bangke nyan. Oh, gajah nyoe isie Teungku, adak tasie han jeuet pajoh. Peue ata rhah lom sumbu badeuk. Ha, peugét keu sikin, jameun nyan na ureuëng ba sikin nyan. Keu go sikin, culok inoe bak keuieng, seumayang, nyang najih nyan. Han sah nyang ka neuba lam seumayang nyan. Beugét-gét nyan. Sampai geukheun lé Abu Keumala, lagée murwa, bak geuboh contoh murwa, geukheun lé Abu Keumala, keucuali murwa nyoe nyang na huköm di awé geutah. Sampai geukheun lé Abu Keumala, lôn hafai Teungku, cit deungoe nyoe ata Abu Keumala kheun. Lôn hafai lé lôn. Sidroe ku pané keu nyan sagai kudeungoe. Kheun Abu Keumala, jameun nyoe keuleubehan Abu awé geutah. Meutameudagang u awé geutah, raseuki mudah lapan peukara. Peurtama pliek, keudua jantong, nyang keulhée reubong, nyang keupeuet kala, keulimong linong, keunam kirée, tujoh ceurapée, lapan murwa. Peurtama pliek, jantong, reubong, kala, nyan cit tamangat that keu Abu Keumala. Linong, linong, linong ata lang blang, ya. Nyang jeuet pajoh. Nyoe nyang takeubah lé Abu Keumala. Nyang keulimong linong, keunam kirée, kirée nyan seubangsa nyan cit, lôn pih hana tamuphom kirée nyan, lagée na ureuëng peugah lagée peue, lagée uleue lé nonton. Ina ata lang iek blang. Keunam kirée, tujoh ceurapée, lapan murwa. Nyan tujoh ceurapée, lapan murwa kheun Abu Keumala, pané huköm, tapi di awé geutah na huköm. Bak soe? Bak Abu Awé Geutah almarhum. Abu Awé Geutah geupeugah lé Abu Keumala Teungku, nyoe keuleubehan Abu Awé Geutah. Nyoe kon neujak bak Abu Awé Geutah. Nyoe Abu Keumala peugah, keuleubehan Abu Awé Geutah, meusi geudrop murwa, pluk geudrop murwa Teungku, geumat murwa geu-eu. Nyan meunyoe hawa geuneuk pajoh, deuh tulésan Teungku, geukalon bak mata geuh nyan halal. Pajoh ju. Si ceurapée Teungku halal. Jadi nyang hawa geuh nyan meusi teukeudi meuheuet geuh, geupeugét meunan lé Tuhan. Tapi itu khusus untuk Abu Awé Geutah. Kheun Abu Keumala, geuh nyan han jeuet peugah pengumuman. Han jeuet apa-apa, saudara-saudara, ceurapée halal, han jeuet. Nyan khusus keu geuh nyan, nyan dub keuramat Abu Awé Geutah. Jadi cerita nyoe Teungku, nyoe nyang peureulée lôn peugah. Cerita nyoe pernah lôn peugah bak ureuëng beuet di Samalanga awai. Sidroe aneuk miet beuet di Samalanga keu ureuëng beuet, icerita bak lôn. Cerita bak lôn. Teungku, meunyoe Abu Keumala peugah Teungku ka lôn patéh. Kamoe jameun watée beuet di Samalanga le meulinggai abon. Nyoe kheun ureuëng beuet Samalanga. Le meulinggai abon, Abu Keumala seuréng geujak keudeh Teungku. Geujak bak Abu Keumala, bak abon u Samalanga. Watée trok u Samalanga geuduek bak kubu. Geuduek bak kubu geumeudoa cukup treb-treb Abu Keumala. Nyan, dum ulama geuduek bak kubu geumeudoa. Na ureuëng uroe nyoe han jeuet meudoa bak kubu. Man soe neuseutôt droeneuh? Nyan ho nyang neuseutôt, neuseutôt neuh. Peue neuseutôt ulama, peue neuseutôt awak lét ulama, nyan ho nyoe pulang pike bak droeneuh. Nyoe nyang bék jeuet keu dawa malam. Abu Keumala Teungku geuduek ateueh kubu, malah ipeugah lé ureuëng beuet nyan, "Pernah kamoe deungoe Teungku, kamoe dong i sampéng ramé-ramé meu-eu Abu Keumala, geupeugah haba ngon ureuëng lam kubu ngon abon dua geuh." Lagée ureuëng udeb geupeugah haba, sampai geukheun lé Abu Keumala, "Gét, gét, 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 gét Abu, gét. Insya Allah, gét Abu, gét." Peuet laén peue na lom Abu, geutunyok-tunyok ateueh kubu. Laén peue na lom nyang abon peureulée peugah, abon peugah laju. "Gét, gét, gét. Insya Allah, gét. Jeuet lôn peubuet." Nyan meunan geuseuôt lé Abu Keumala. Nyan ngon kubu. Nyan keuleubehan Abu Keumala. Ngon ureuëng maté, ngon ureuëng ka meulinggai, han ngon abon até. Jeuet peuhaba dua geuh. Nyoe meunyoe kupeugah bak ureuëng nyang hana peudeuga nyoe, nyoe memang ureuëng ramé ureuëng hana patéh. Tapi nyoe cerita ureuëng beuet nyan Teungku. Nyan keuleubehan nyan ngon ureuëng meulinggai jeuet peuhaba. Itu nyang ngon ureuëng udeb hai deungoe, geutak geulit ma geuh. Maka nyang lôn keumeung peugah Teungku, Nabi Daud bunoe ngon manyét geupeugah haba ngon roh nyan. Ngon roh geulakée idin bak Tuhan. Geupeugah, "Auria, tapeumeu'ah lôn Auria. Gara-gara lôn gata-gata meulinggai, sehingga gata hana tateumeung rasa nikmat donya. Tapeumeu'ah lôn Auria." Rupanya teungku iseuôt lé roh si Auria nyan, "Ya Nabi Allah, hana kupeumeu'ah." Watée iseuôt hana kupeumeu'ah, geubeudôh Nabi Daud, geuplueng lom. Ha geuplueng, geuék lom ateueh bukét nyan. Geusujud lom 40 uroe teuk hana geubeuet-beuet ulée malée keupada Allah. Maka bak watée nyan teungku, Nabi Daud hana geubeuet-beuet ulée, sehingga roh si Auria jih geupeuleumah lé Allah Taala syeuruga. Geupeuleumah cukôp jai syeuruga. Di antara seukian le syeuruga nyan teungku, na saboh syeuruga nyang luar biasa geupeugah lé Allah. Tari that-that syeuruga nyan. Nyoe bahasa lawét nyoe super VIP lah. Ikalon lé roh si Auria nyan, itanyong bak Allah, "Ya Allah, seukian syeuruga nyang Engkau jadikan, pakon syeuruga nyoe tari that saboh, ya Allah? Keu soe neubi, ya Allah?" Geujaweueb lé Allah Taala, "Syeuruga nyan Lôn bi keu ureuëng nyang tem peumeu'ah desya gob." Nyang tem peumeu'ah desya ureuëng laén. Rupanya tapeumeu'ah gob teungku cukôp payah. Lakée meu'ah mudah. Lakée meu'ah mudah jih teungku. Peumeu'ah payah. Contoh nyang paleng toe lôn keumeung peugah. Malam 17 Ramadhan inoe di meulasah di Balée Putéh nyoe di meulasah Blang ku, na khanduri nuzul Quran. Mupakat aneuk muda, peue tasi kaméng sigoe. Nuzul Quran. Khanduri, gét, gét, gét. Bloe teuh kaméng dua boh, raya-raya. I geulanggang inan ku si kaméng inoe di meulasah. Rupanya teungoh pajoh si kaméng teungku lheueh seumayang-seumayang taraweh pajoh si kaméng. Beudôh teungku imum geucok aweuek. Geudong bak binéh beulangong meugeuteumok teusi. Sab lé geubeuet meunoe, teudah boh panah puk lé geutiek laén. Wah, geulé nyang gak-gak si, sab geupasoe lam plastik. Geuteumok lé map, geu nyang beue-beue keudeh geutiek. Nyang agak-agak hana meu'oh-sa'oh keudeh. Cok lé asoe lam gak-gak, pluk lé lam plastik. Awaknyan ka geupasoe lam plastik, engko geupasoe di boh kuah lom. Na aneuk muda sidroe iduek lam kawan teungku ikalon teungku imum. Hai ipike beudôh teungku ijak atau teungku imum, tum misok. Meuputa-puta teungku imum lam ayan, lam ayan si kaméng reuh. Boh panah lé jakrong tamon. Meukaru teuk. Lam karu-karu ibeudôh keutua peumuda itanyong keupeue ka sôh teungku imum. Iseuôt lé aneuk muda nyan, model puwoe rumoh. Tanyoe ka lheueh janji, uroe nyan pawai tapajoh beusama, inoe hana model puwoe-puwoe. Teungku imum mantong model awai. Itanyong lé keutua peumuda bak teungku imum, "Teungku imum, droeneuh ho neuk bai?" Geutanyong teungku imum, "Tapasoe lam plastik, taneuk keubah keu ureuëng beuet, tajula, nyang ka galét ma keuh." Ijih pih ka lheueh tumbok aneuk tuho jak lé, ku ka galét ku, ku. Meumalée teuk. Nyan lakée meu'ah mudah, lakée meu'ah bak teungku imum mudah. Pajan? Meusti teukeudi han mungken malam nyan, ipreh uroe raya. Teuh uroe raya ka lheueh seumayang uroe raya, Allahu Akbar. Kheun teungku imum mudah mandum, mudah mumat jaroe, mumat jaroe. Beudôh jak teuk. Jak, jak jumpa ri, jak jumpa ri, jak jumpa ri, jumpa ri mumat jaroe. Ibeudôh aneuk muda nyang sôh teungku imum ku, rak likot gob ijak. Iculok aju jaroe keudeh lam lukiek, lam geutiek gob. Idong ku imum pi geumumat laju. Hana geu jih, plak geucongok kaji. Ureueng laén kan ka meukeureuléng-keureuléng, "Allahu Akbar, Allah," yue lé ureueng laén. Ikheun lé aneuk muda nyan, "Ku imum, neupeumeu'ah lôn, ku imum. Ateueh insiden 17 Ramadhan uroe nyan. Nyang kusôh droeneuh rhot lam beulangong teukeumeng, ku imum. Memang salah sangka, ku imum. Hana kusaja, ku imum. Neupeumeu'ah lôn, ku imum." Geuseuôt lé teungku imum, "Ilôn pih lagèe nyan cit." Nyan bak geuseuôt ilôn lagèe nyan cit, nyan perlu dipertanyakan kembali. Ilôn pih lagèe nyan cit, nyan peue maksud teungku imum? Sebenarnya nyang maksud teungku imum ilôn pih lagèe nyan cit, beukusôh kah beurot lam beulangong. Nyan maksud. Ya kan nyan maksudnya? Nyan keuh, keuh. Maka meu'ah bak babah mudah, tapi bak até nyoe, nyoe keuh nyang bak até nyoe payah. Payah that-that bak tapeumeu'ah bak até. Dubnan, ku. Lagée Nabi geutanyoe igeulawa keunan watée prang Uhud. Igeulawa jipanah, jigeulawa patah gigoe Nabi Teungku, patah gigoe ro darah. Neutreun malaikat Jibril neujak peugah bak Nabi, "Muhammad, inikah balasan mereka atas dirimu? Maksud gata cukup göt, tujuan gata cukup göt, Muhammad, taneuk hu awaknyan, taneuk selamatkan awak."